Mungmyit Sinli ga Guhkai ginwang Manje Buga Manje mare kaw COVID-19 ana zinli machyi masha law jat wa ai lam na chye lu ai. Ya aten nshung du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, byin chye ai tukwi ana hte COVID-19 ana zinli machyi masha law wa ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. COVID-19 ana zinli makawp maga ai lam hpe Manje Buga KBC Hkalup Hpung kawn quarantine center shara masat jahkrat ai rai nna, lit la woi awn galaw nga ai re, machyi makaw masha law wa ai hta hkan nna, si gawn lajang ai lam kaw lang ra ai arung arai n law ai majaw, lam shagu hta yak hkak dut dang nga ai lam mung, Manje mare na Salang Lahpai Ja Naw tsun ai kaw na chye lu ai. Shinggan de na bai kayin du wa ai mare masha ni hpe mung masat da ai quarantine center kaw ana maram masam la ngut ai hpang she, tinang a dum nta de wa na matu tara jahkrat da ai lam nga ai rai tim, mare masha nkau tara hkan sa ai lam n nga ai majaw, ana chyam ra shangun ai lam byin nga ai re nga na mung, ginra masha nkau gaw tsun nga ma ai re. Lai wa sai October shata hta Manje mare kaw mungshawa nta htinggaw 450 nga ai rai nna, lai wa sai October shata hta sha, mare masha marai 500 jan hpe COVID makawp maga si htu ya ai lam mung galaw sai re hpe chye lu ai.